Awo señor Melior tin hopi aña den e vak aki y ta doseer, ta duna les na universidad. Toch mi ta sinti e materia ta dificil. Y e materia manera cu ta sucediendo awor aki. Pasobra imagina bo tin profesornan of docentenan na Aruba a duna opinion, na Antillas, na Corsou den e caso aki, na Hulanda. Y profesornan mes tin opinionnan diferente fe otro. Tin ta bisa Hulanda tin razon, nan haci masha bon. Tin ta bisa Aruba tin razon. Anto ri anos cu no ta profesor, no ta puntra bo mes, bo sa, ta asina dificil e situacion ta cu hende por interpreta un statuut of ley asina diferente fe otro? Por, por. Semper ora ta toca ley por tin un diferencia di opinion. Pero mi ta kere, Patrick, si mi mira e artíkulonan den e kaso aki, mi ta haña e artíkulonan ta bon kla. Hopi a wòrdu papiá, hopi a wòrdu bisá over di artíkulo 21 di e Reglement voor de Gouverneur. Ki e artíkulo aki ta bisa? Anto ta e ta bon kla. E ta skirbi un tiki den hulandes, un tiki dèftig, pero e e ta kla. Na mi pareser e ta kla. Kiko e artíkulo aki ta bisa? E ta bisa, si gouverneur, den e kaso gouverneur ku e pechi di representante di gobièrnu di Reino, si akaso gouverneur haña su dilanti un lei òf un dekreto, un landsbesluit, pa firma i gouverneur ta di opinion ku loke e tin ku firma no ta kuadra ku un tratado internashonal, no ta kuadra ku statut, òf no ta kuadra ku un otro areglo mas haltu, òf, manera e palabranan ta bisa aki, laat mi lesa e pida aki, òf dan wel met belangen waarvan de verzorging of waarborging aangelegenheid van het Koninkrijk is. Es decir, si nos por traducié, of si tin interesnan di kua e kuido of e garantia di e asuntonan aki ta un asunto di Reino. Anto esei ta e base den e kaso di e crisis ku nos ta den dje. Es decir, a base di artíkulo 21, si gobernador ta di opinion ku loke e tin ku firma ta kontrario di un di e basenan aki, gobernador no ta firma, pero gobernador tin ku tuma kontakto di biaha, na hulandes tin para terstond, di biaha gobernador ta tuma kontakto ku gobièrnu di Reino i e ta notifiká gobièrnu di Reino ku el a nenga di firma un lei, den e kaso aki e lei di presupuesto, i gobièrnu di Reino mester bai seka Raad van State van het Koninkrijk, e Konseho di Estado di Reino, i pidi konseho. Ki ta e konseho ku nan ta pidi? Nan ta pidi Konseho di Reino, Konseho di Estado di Reino, si akaso gobernador su akto pa no firma, si e ta kuadra ku artíkulo 21 òf e no ta kuadra ku artíkulo 21 di su reglamento. Ora e konseho ei drenta serka gobièrnu di Reino, gobièrnu di Reino tin ku tuma un desishon na e momento ei si gobernador a aktua kontrario di artíkulo 21 òf e statut òf ku di bèrdat nos ta bai ratifiká e desishon preliminario di gobernador. Tin ku sigui e prosedura. Loke nos ta mira den e kaso aki, i Minister Plasterk na promé instansia a nenga ku gobernador a wòrdu instruí pa no firma. El a nenga esei na promé instansia. Pero si nos wak den e dokumentashon ku a bini ku e Koninklijk Besluit, ku a bini despues, un par di dia pasá. Nos ta mira bon kla ku e instrukshon pa gobernador no firma a bin di minister Plasterk. E ta para eiden. E ta para eiden. Es desir, gobièrnu di Reino a instruí gobernador pa no firma, pero gobièrnu di Reino no a sigui e prosedura di bai Raad van State van het Koninkrijk i pidi un konseho i despues tuma un desishon si gobernador a aktua korektamente òf ku gobernador tin ku firma, ma nan ta bisa alsnog. I esei ta un problema ku e artíkulo 21, si e ta wòrdu menshoná, e tin ku sigui. O tin hende ta mira, señor Merel, ku den e ora di dor di bin e kabei, Gobièrnu di Reino a purba korigí e eror kometí promé, si e ta un eror, klaro. Eksaktamente. Pero si mi fòlg bo bon, kisas nan no a korigí tampoko. Nan a ònderstreep e eror, pero e eror a keda. Atrobe mi ta skucha gobièrnu di Aruba bisa, nan no a duna nan e posibilidat pa hasi un intern apèl, nan no a duna nan no a skucha Raad van State, ke men e Konseho di Minister di Reino tambe ta sigui faya. Eksaktamente. Exacto, esei ta netamente loke a pasa. Ora gobierno di Reino a mira cu nan no a sigui e procedura di articulo 21 di e reglamento di gobernador, nan a dicidi di busca un otro base. Si bo wak e base di e Koninklijk Besluit, di e KB, di e decreto real, ta wordo menciona articulo 15 y alabes articulo 21 di e reglamento di gobernador. Ki artíkulo 15 ta bisa? E ta un artíkulo hopi general ku ta duna gobièrnu di Reino e outoridat pa duna un instrukshon na gobernador. Nan a korigié, pero bo tin ku sigui e prosedura di artíkulo 21, pasobra, biniendo bèk riba e dos posishonnan di gobernador, komo gobernador no ta karga e responsabilidat polítiko, gobernador komo parti di gobièrnu di Aruba e tin ku firma. Asina ta e sistema den un monarkia konstitushonal. Na Hulanda fe 1848 tin esaki, ku e rei no ta karga e responsabilidat polítiko, ta e ministro. Es desir, lo tin un diálogo entre na Hulanda e rei i e ministro, aki na Aruba gobernador i ministro, pero e último palabra ta pa e ministro, pasobra ora di responsabilisá bo mes dilanti di representantenan di pueblo, parlamento, gobernador no por wordo yamá. Ta e ministro mester bai i duna kuenta na parlamento. Esei ta un sistema parlamentario, esei ta un sistema ku ta un monarkia konstitushonal ku nos ta. Esei ta e parti ei. Es desir, komo landsorgaan, gobernador tin ku firma. E no tin un opshon, no tin un opshon. Den e otro kaso, ku e ta aktua komo representashon òf representante mas bien di gobièrnu di Reino, esaki ta e úniko base, artíkulo 21, ku ta duna gobernador e poder pa bisa mi no ta firma. Laga mi menshoná un ehèmpel den nos historia konstitushonal polítiko aki na Aruba, pasobra el a yegi pasa. Klaro. E kaso di e nombrashon di señor Glenbert Croes komo ministro di Transporte i Komunikashon. Eksaktamente, den gabinete Eman dos. Señor Gobernador na e momento ei a hasi uso di artíkulo 21. El a bisa, Mi no ta bai firma e dekreto pa e nombrashon di señor Croes. Gobernador a notifiká Gobièrnu di Reino ku el a nenga di firma e dekreto ei. Gobièrnu di Reino a bai buska konseho na e Konseho. di Estado di Reino, Raad van State van het Koninkrijk. E konseho a bin bèk i despues gobièrnu di Reino a tuma un desishon ku gobernador, e desishon ku bo a tuma ta korekto. Pero e kuenta no a kaba ei. No. Tin un kaso den korte toch? No. Sí, pero ta tin, ta tin mas kos. Loke a pasa despues, e formateur, formateur ku a bira minister president, Henny Eman, a biaha bai Hulanda i papia ku e minister i staatssecretaris enkargá ku asuntunan di Reino, asuntunan antiano arubano. A disidí pa bin ku un komishon di eksperto, e Commissie Biesheuvel, di eks prome ministro hulandes Barend Biesheuvel. Dat ta un komishon miksto, Hulanda, Aruba. Antias a disidí e tempu ei, nos no ta bai manda un eksperto. Nan a studia e materia i e komishon a bin na un konklushon. E konklushon ta a base di statüt, a base di e e e e memorandum aklaratorio, e memorie van toelichting di e statüt di 1954, ku e momento pa Reino intervení den un pais ta na e momento ku e órganonan, e institushonnan di e paisnan mes no por korigí un situashon i e situashon di e órganonan a bira asina nan a manera desintegrá, e ora ei Reino por intervení. Kiko esaki kier men? Esaki kier men ku unda a pensa ku e level pa Reino intervení ta aki, a base di e konklushonnan di Komishon Biesheuvel a mira ku e e e drèmpel pa Reino intervení ta aki. Ora esei a bira kla, Konseho di Ministro di Reino a tuma over e konklushonnan di e Komishon Biesheuvel i esei a bira e ora e standaard ki ora Reino por intervení. I e KB ku tabata bisa, sí, señor gobernador, e kaso aki di no firma ta bon, a wòrdu kita fin mesa i gobernador mester a nombra i despues huramentá señor Croes pa bira ministro den gabinete Eman dos, tres, sorry, Tres. Tres, Tres, sí. Tres. Tres. Especie basta luna, mi sabe, por eso un año. Exactamente, paso Johnny Cruz bira, despues Johnny Cruz bak, Willem Vrolijk a subi. Exactamente, exactamente. Es decir, den nos mesun historia político constitucional, tin mane nos ta bisa, tin mane jurisprudentie, tin algo ku ta bisa, esei ta e base. Pero pide, somewhere ma perde moral, señor Miriam.